Schéinen gudden Bonjour, hei si mer erëm nees. Also ech hu mer mol iwwerluet wéi ech dee Projet hei am beschte kann maachen. Dat ass ganz einfach, ech géif mol kucken de Video fannen wou ech do erof komme fir dohinner an dann géif ech eng Ramp opbauen. An do kucke mer dann iergendwéi eng Ramp eppes draus bauen. An dann. Hopp, hopp, hopp. Gutt. Hopp, hopp. Wat ass dat do? 27. 27 war. Das war eppes Dreckeges. Ja. Dat wollt ech zwar net maachen, mee ja. Kennt jo mäi Jäger-Sammlertrieb. Dat deen ass jo legendär schonn, deen hei. Soubal mer iech e bësse Quarz hu, well dat ass mäi Liblingssteen eigentlech, mat deem ech gär bauen. Ja, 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 bei der leschter Folg hat ech jo e bëssen ausschweifend diskutéiert, ah, geschwat, diskutéieren ass ëmmer seng Saach, ze diskutéieren brauchs de ëmmer zwee. Eben mat Bicher liesen an hei an do an jo. Ah, ka jiddwereen denken wéi e wëll. Ech wëll kengem eppes opzwéngen. Au contraire, ech gesinn den Sënn an Zweck net an firwat ech engem dat soll man. Falsche Wee. De Wee hei net. Falsch gemaach. Komplett falsch. Dat sinn wat si zwar lues geet. Wat gëtt? Ass laang Säit. Déi ganz Säit riwwer ass et sou gewaart. Jo, wéi gesot, do do kënnen d'Leit eben sech hir eege Meenung maachen. Ech wëll souguer, dass se sech hir eege Meenung maachen. An dann solle se mer einfach mol an d'Kommentare schreiwen, wat se genau dovunner halen. Ech mengen, hei riwwer gewiescht. Ja, nee. Genau eben wat se dovunner halen an dann da sollen se mer soen eben ob se mat mir enger Meenung sinn, ob se net mat mir enger Meenung sinn, ob ech en Aarschlach sinn, ma dat ass souwisou do. Do brauch ech Leit d'Meenung vun de Leit net ze wëssen, do do hunn ech awer schonn relativ vill Erfahrung gemaach, datt ech weess wat ech dat sinn. Schon wee fonnt. Ja, hei ass et. Wo ass et elo? Okay, ass et doch. Ja. Ähm. Hei ass et. Hui! Cool. Hei ass et. Way too naive to go out and swim alone in the open sea. Also. Ähm, muss mer eis lo mol een Ding hei opbauen. Idee. An dann man. Ja, mee ähm, all Charakter ass verschidden. Do kann ee lo net soen. Dass d'Leit eben, jo, deen ee muss dat maachen, deen anere muss dat maachen. Nee, deen een huet éischter déi Ambiance, den aneren huet eben déi aner Ambiance oder Tendenzen. An jo, et ass esou, dat ass dat wat d'Mënschlechkeet eben mënschlech mécht an interessant. Dat ass jo dat Bescht un der ganzer Saach. Stellt iech vir, mir wieren alleguer gläich. Hm. Do ass eppes jo hannendrun. Dat stëmmt och jo. All, alles gläich, ah, muss net sinn, do hätt mer wahrscheinlech net all ze vill Freed am Liewen. Ech setze mol déi Fakel do an, dass et e bësse méi hell hei gëtt, well ech weess net, ech hunn, fir mech ass se nach hell genuch, mee awer ech hu mech och mol opgereegt, wann de eise Senior Gregor Onk Wou seng Let's Play gemaach huet a Minecraft, hu mer sou däischt mech ofgeregt, Ah Gronk, dat ass eng Fakel! An jo, Papa mécht et net besser, loosse mer esou soen. Do si mer. Zwee, dräi, véier. 5, 6, 7. Dann misste mer elo relativ gutt sinn. Ech muss mer hei elo wierklech ee Gerüst bauen, fir hei kënnen dat Déngen erofzezéien. Okay. Und weiter. Dann. Up, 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 up. Dann. What the hell, what the hell, what the hell. Ech war erschreckt. Also. Tup, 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 tup. Also dann. Do, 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 do. An wann een zu Iech seet, geet net, loosst Iech net demotivéieren, dat geet net. Wann ee wëll, geet bal alles. Ech soe lo bal, alles geet net, mee awer bal. Du kanns keng Let's Play maachen als Lëtzebuerger. Nee, nee, dat geet net. Nee, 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 dat geet net. Dat ass Recht. 1, 2, 3. Normalerweis nie géif maachen, mee vu dass ech weess, dass et net déidlech ass, maache mer dat och. Dowéinst loosst iech ni arieden. What the hell, hat ech elo eng Chance, dass do keng Lava war. Putain, ech sinn och freck gaangen. Jo, nee wéi gesot, wann een sech e bëssen dru gëtt bei verschidde Saachen, ass bal alles machbar. Just heiansdo muss een och realistesch sinn, gi gi verschidde Saachen tatsächlech net, mee awer wann ee sech dru gëtt, kann ee villes realiséieren an ass dat wat ech domadder wëllt soen mat där Ausso elo hei, wat ech elo mat där Ausso hei wëllt soen, dass mer hei nach zwee, dräi, dann ech muss e bësse méi grouss anzéien, well souwisou deen deen Zutz e bësse verschwënnt geschwënn hei, well ech genuch iwwergezunn hunn. E bëssi Luucht, Luuchti Buuchti. Ech Dommi Dommi Bommi schwätzen. Souwisou dat Ganzt verschwënnt jo hei alles. Hei sinn normalerweis Monsteren dran, mee ech hunn se jo d'Monsteren ausgeschaltet, dowéinst net wonneren, well ech gären éischter bauen wéi eppes aneschters. Dann Tab unhalen an zerécktrëppelen an dann setzen, setzen, driwwer, driwwer, setzen, no hannen, setzen, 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 no hannen, setzen, no hannen. Naja, ähm, wa verschidde Leit froen, gell, ob ech vläicht eng Kéier en aneren Texture Pack kéint benotzen, meng Äntwert ass nee. Muss ech dat eigentlech elo begrënnen, firwat ech keen aneren Texture Pack wëll? Et ass ëmmer cool wann een eppes sou Saache begrënnen kann. Dat ass ganz einfach fir d'alleréischt et seet mer net vill an den zweeten Déngen ech sinn sou zefridde wéi Minecraft leeft. Dat heescht wann ech elo en anert Texture Pack drop setzen, da lafen ech Gefor dass en eventuell net méi sou flësseg leeft wéi ech eigentlech gären hätt. An ah, dat wëll ech iergendwéi net, dat gefält mer dann deementsprechend net méi esou. Dowéinst. Soss näischt, dat ass eben de ganz einfache Grond. A mat där, där dommer Usproch elo, wou ech gesot hunn, dass ech keen Texture Pack wäert opmaachen, iergendeen aneren, kann ech vläicht eng Kéier änneren, mee awer normalerweis net, wënsch ech have a nice day vun Äech an.